Maray na aga sa gabos. Nagtatambay ako didi sa mga kakahuyan na ini. Na-amaze ako. Nagahanga ako dahil labis sarong dekada pa lang. Saro ako sa mga nagsabay sa tree planting sa lugar na ini. Ang naramduman ko, mga saplings pa lang yung mga yaon digdi. Mga saradayot pa lang. Mas sadayot pa nga ni digdi. As in, mga araw pa lang kayo mga puon. Mga nara ang kadaklan kayo ito. Tapos maliwanagon ining lugar na ini. Hiling mo duman ang view. Tapos digdi, mayon. No? Maliwanagon digdi. Pero hilingunin do, makalisa na ang labis sarong dekada. Kung di ako nasasala, mga 13 taon. Araw na siya kaini, kapresko digdi. May mga halo lang ugaring mahogany, pero kadaklan digdi. Mga native trees na. Ang nangingibabaw digdi mga nara. So ini yun. So mga narang ini, saradayuton ini dati. Ano yun? Nara ini yun. Oh, darakulaon na siya oh. Epira ng bagyo ang nag-agi, pero ini ang magayon na sa mga native trees. Bako masyadong turumbahon kan mga bagyo. Talagang naka-adapt siya sa diritang environment di sa Pilipinas. Grabe makaugmaho no. Mga spring resorts yan dyan sa baba. So sa malamang lalong makusog ang bulwak ng preskong tubig dyan sa lugar ninda. Once na nagparahi ibog pa ining kadlagan na ini. Kadlagan na talaga ho. Dati garos na tanuman. Yan palaog pa yan duman no. Amo ko no garing magdiretso duman. So yaon ako digdi sa ibabaw kang Linion Hill. Ayan. Medyo mamundo na garing ang Linion Hill ta sinarado ba kayo sa public. Nagkaigwa ng issue kayo to kinuha kang provincial government sa city government. Ta i-repair i-rehab. Pero garoso building lang ang na-rehab. Yung ibang mga amenities, facilities raraot na. Pero gari blessing man siya sa mga kahoy. Sa mga ilang nakahoy digdi. At least no. Ano sinda? Nabuhay-buhayan, diba? So ba nagsasarakat lang digdi mga joggers. Libre pa man ang magpasiring digdi. Mapirma ka lang duman. Mapirma ka lang sa logbook. May marshal man duman. So medyo nilumot lang so tinampo. Pero the best kung trip lang nindo na maglakaw-lakaw, mag-exercise, the best na lugar na ini. Makaugmaman ano. Dati perming matawo digdi. Ining lugar na ini, tarambayan yan digdi. Kang bukas pa ka ito. So inda ko lang kung saan ini mabukas. Pero habang day pa siya bukas, nahihingaluan man sa lugar, di ba? Ang gayon digdi. Makadangog ka ng mga unikan mga gamgam. So ini yung building na ni-repair nila. Dati may mga tindahan dyan, mga kakanan, souvenirs. Pero mahaling manindo. May mga vandal lang ani naman no. So yan. May baka na digdi. Tapos so zipline duman, taklao na. Pero still magayon ng view digdi. Pailing ko ang mayon. Ini subaka digdi. Hello. Hello. Tapos hilig manggiraray digdi si mayon. Ayan. Ano nagpapagayon digdi. Pati nga ni iso tinampo sa mayon hiling oh. Malinig pa manggiraray, may nagme-maintain. No? Medyo naglangkaw na galing sa mga awot, sa mga burak, mga tanom na mga ano po dindukan, mga ornamentals yan. Yan digdi ang pinaka the best view.
hapit kita digdi sa indang view deck. Dahil manggiraray nagbago, magayunon manggiraray, pero sa mga kahoy nagtrakula no. Trakulao na siya. May mahogany duman. So yun. Diba? Kagayon di magbalo ning stove, tapos mag-init ng tubig, magtimpla ng kape. The best. Lalo kay itong may pa, nag-ooperate pa yan na airport na yan. Kagayon hiling-hiling kiroplano dyan, naglalanding saka naglalayog. Pababa na kita. Yan magayunon sa lugar na ini. Mapreskuhon talaga. Ayun, yan sa mga tagalinig oh. Sabi ko na kaya palang perming malinig may taga-maintain, kasakat na sila. Kung walking or jogging masan ang gusto nito, digdi na sa nakamopermi. Nakapag-exercise na kamo, nasa nature pa kamo, no? So siguro ribo-ribong cortisol ang mawawara sa lawas nindo. Yung mga stress hormones din doon yan mawawara sa pinaka the best na panglaban sa stress, yung mga kahoy, diba? Pandua, yung physical exercise. So kung di ka ma-exercise, sabay na. Physical, tapos nature therapy, diba? Anday lang talaga nahali digdi ining mga mahogany dyan sila nasala dahil man dapat talaga yan itanom digdi dahil bako siyang native ng Pilipinas, bako siyang endemic. So nangangahulugan na invasive species yan. So may bako digdi Albay Wildlife Park na yan. Yaon dyan sa mga atama na hayop kang Albay. Yan. Naramdaman ko nagkawat kami digdi. Garo siya amazing race. Pinabilang kami digdi kung pirang mahogany igwa sa lugar na ini. Nalingaw ko na nga ni kumpira ito. So that's it. Thank you so much sa pag-view. Puro istorya lang habang nagalakaw-lakaw. Dahil pa nakarabas ng Rorayo, kaya digdi mo na kita pakusog-kusog sa Linion Hill kang Legazpi City. Ciao.